lŏm kơkuh kơ găp djuai anai pul, amĭ ama, amĭ anai prŏng, ayŏng amai adơi khăp hiam. Snăn tơ anai kâo čang msĕ si hưn thâo kơ găp djuai anai pul drei. Klei truh ti ala čar Việt Nam kơ grăp msĕ si mnĭt mông kơ grăp yang plei plei msĕ snăn. Snăn mâo msĕ si ti ƀuôn Hô, xã Ea Drông, thị xã Buôn Hồ, msĕ snăn. Anak Đêga ala dăp ñu čih čang drei. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm, thŭn 1975, Yuăn klin, jih dua Yuăn, leh Yuăn Dhŭng, hŏng Yuăn Dưr, bi lir, snăn grăp msĕ si mlan grăp hruê Yuăn dôk ngă jhat ƀai. Dôk čăm biêng, dôk krư̆ đăl, dôk mnă djiê anak Đêga ala dăp ñu čih čang drei. Msĕ snăn. Snăn, msĕ si ƀuôn kâo lač ti dlông mrâo anai, čang ngă, pô anai jing ñu khăp kơ djuai ana drei, anak Đêga ala dăp ñu čih čang drei. Jing si klei Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ djuai ana, anak Đêga ala dăp ñu čih čang drei. Snăn kơ pô kâo lač mrâo anai, kâo amâo čŏng hưn anăn ôh, kyua ya ngă, jing huĭ kơ Yuăn klin ngă jhat ƀai. Msĕ snăn. Gơ̆ hưn thâo, leh hưn mdah, hŏng phung msĕ si êpul điêt dôk hdĭp ti ala čar Thái Lan anai, êpul dôk jưh đăp anai. Mă klei soh Yuăn leh anăn čih ĭt kơ kbŭt čăp kŭp snăn. Yuăn klin, ñu ƀĭ mŭt, ñu nač, ñu ăl, ñu čôñ, ñu čiăng pơjing klei truh kơ anak Đêga ala dăp ñu čih čang. Amâo mâo pô hưn ôh, leh kăn mâo pô thâo rai, ñu ngă jhat ƀai, ñu čiăng luč msĕ si ŭn mnŭk asâo ŭn anăn, snăn ka dưi ôh. Kyua ya ngă, phung hmei tơ anai dôk msĕ si, Yuăn lač thu thập bằng chứng, chứng cứ, ya bruă Yuăn klin dôk bi rai djuai ana hmei. Ya bruă Yuăn klin dôk bi mdjiê djuai ana hmei. Hlei pô Yuăn klin dôk mă krư̆ đăl snăn hmei dôk kwưh akâo, hưn mdah kơ kbŭt čar gŭm, čiăng kơ arăng thâo, leh anăn čiăng arăng mkra brei kơ klei Yuăn tŭ juă ngă jhat ƀai kơ phung drei, phung găp djuai pul, amĭ ama, amĭ anai prŏng, amĭ adơi. Msĕ snăn. Snăn, msĕ si Yuăn klin ñu hưn hŏng kbŭt čar gŭm, leh anăn djăp boh ala čar. Klei đăo drei, ñu lač brei klei êngiê leh, leh anăn anak ƀuôn sang drei hdĭp mtăp mđơr, ñu lač. Ƀiădah hlăm anăn drei ƀuh yơh, grăp yang hruê, grăp mnĭt mông. Yuăn dôk bi mdjiê drei, Yuăn dôk mă krư̆ đăl čăm biêng drei, msĕ si kâo tuôm lač lu blư̆. Msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, leh anăn Y Min Ksor, lu mnuih mkăn đa đa, ñu krư̆ msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă. Nao leh, krư̆ leh, ti Nam Hà dih, 8 thŭn, leh gơ̆ wĭt si ngă, truh năm 2018, lŏ mă dơ̆ng, lŏ nao krư̆ dơ̆ng, 18 thŭn. Ti anôk ñu krư̆, ti Gia Lai, msĕ snăn. Knhal tuč, kơ jih bruă anăn, jing ñu hưn hŏng kbŭt čar gŭm, ñu lač klei đăo êngiê leh, amâo tuôm ngă jhat ƀai kơ phung anak Đêga ala dăp ñu čih čang, ƀiădah tơ anai, phung hmei, hlei pô ñu mă, hlei ƀô̆ mta gơ̆, dŭm thŭn ñu krư̆, hmei viết một bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hợp Quốc gih leh. Snăn, ti anăp anai, tự do tôn giáo về vấn đề Việt Nam, hŏng thế giới, drei ƀuh msĕ snăn. Yua ya ngă, jing ñu lač, ñu blŭ hŏng kbŭt čar gŭm, ñu hứa hẹn Yuăn lač. Kâo blŭ klei Yuăn biă msĕ snăn. Amâo mâo ngă jhat kơ anak Đêga ala dăp ñu čih čang ôh. Klei êngiê klei đăo brei leh. Lăn ala êa djuh mbha leh. Amâo mâo kăm ghă anak Đêga ala dăp ñu đăo kơ Aê Diê ôh ñu lač. Ya klei čang đăo êngiê, tự do tôn giáo. Anăn jing ñu blŭ Yuăn lač thổi phồng đuč. Ñu blŭ luar. Ƀiădah knhal tuč drei ƀuh msĕ si tơ anai leh pô ñu mă. Kâo răk msĕ si lu snăk. Anăn kâo khăng lač ƀiădah anai kâo msĕ si mrâo răk dua anăn, kâo lač lu blư̆. Msĕ snăn. Jih hlăm klei anăn, snăn kbŭt čar gŭm ñu thâo. Leh kbŭt čar gŭm ñu srăng hriê mkra, ñu srăng hriê lač kơ Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn, msĕ si ti mrâo anai, msĕ si kâo lač ti xã Ea Drông, Buôn Hồ, xã Ea Drông, thị xã. Ti anôk ñu iêu, ti anôk ñu ba, hlei anăn gơ̆, hlei ƀô̆ ală gơ̆, hmei mơĭt kơ ñu pia đặc phái viên Liên Hợp Quốc, leh anăn arăng srăng tui dlăng kơ bruă Yuăn klin ngă, djiê hĕ amâodah hdĭp. Snăn arăng srăng mâo hdră. Snăn, phung găp ênuê êpul kâo hưn thâo sĭt snăn. Snăn, kơ jih Yuăn dôk rông bang drei. Kơ jih klei hdĭp drei. Lăn ala êa juh drei. Yuăn plah mă jih leh. Drei Yuăn djiê một cách có hệ thống Yuăn lĕ. Yuăn djiê drei. Hŏng mnêč hgăm. Bi mnê drei lĕ ñu triệt sản. Yua ngă ñu čang triệt sản. Yua ngă ñu mâo triệt sản. Yuăn klin ñu. Djuê ana ñu. Ñu yơh jing ala, ñu yơh jing lu. Bi drei lĕ, ƀă ƀiă lĕ. Ñu brei, ană Đêga, ala ñu čang triệt sản. Si ngă ñu čang. Jeh drei, jing drei, ka luč ôh thŭn anei thŭn adih, ka luč ôh thŭn adih thŭn anăp, 5 thŭn, 10 thŭn, 100 thŭn drei srăng luč kơ Yuăn. Yuăn čang, ý đồ Yuăn ñu, snăn. Ƀiădah jih hŏng klei anăn, mơi hưn jih, mdah jih, kơ ƀuh čang gum thâo, dŏ anăn, snăn jing. Čang snăn. Anăn jing mrô sa. Bi tal dua si ngă ñu iêu, msĕ si, mâo phung ayŏng adei, drei ăt ti să Ea Drông mơh, msĕ si, ñu thị xã Buôn Hồ mơh, ñu wĭt anăn, ñu ngă si ngă. Gơ̆, ñu lač, gơ̆ lač ñu amra ngă êa drao, ñu amra ngă êa gun, ñu amâo lui drei ôh. Yua ngă, jing lĕ wĭt dơ̆ng mơ̆ng Thái Lan, si ngă klei wĭt, lač lĕ, hruê anei, jing, đăo dah, ñu bi mĭn, bi mâo nao čar Mi, mâo nao čar Prăng, mâo nao čar Canada. Ăp ñai, dŏ anăn găp ênuê êpul. Phung hruê anei, ñu djŏ ênưih ôh nao. Kâo hưn thâo, brei ih thâo. Mrô sa si ngă, ih, ñu phỏng vấn ih, UN ñu mâo ih, ya klei ih čang hriê. Si klei truh kơ ih, ti bằng chứng ih arăng ngă jhat. Snăn kơ ih dưi. Leh ih dưi ñu tŭ ư ih, jing mnuih, ñu pia kơ ƀuh čar gum. Arăng ŭp guôm ih, snăn kơ leh ti mông arăng iêu ih tlŏ êa drao, arăng iêu ih msĕ si, khám sức khỏe ih, anăn kơ ih dưi nao. Djŏ hruê truh kơ anei, ih hưn mă, Yuăn klin ngă jhat kơ ih, Yuăn klin djiê ih, Yuăn klin ngă ih, jing čung čung arăng amâo thâo ôh, kơ tŭ lač jing leh. Leh hruê anei, mơ̆ djŏ phung, msĕ si, tluh, kơ prăk, kơ mah, leh anăn čang nao, čar msĕ si kơ lač kơ nuê, čar Mi, čar Canada, čar Úc, čar Anh, kơ mâo ôh. Ih hruê anei, jing ya ngă, ih đuĕ kơ klei Yuăn klin tŭ juă ngă jhat ƀai, ngă djiê ih, krư̆ đăl ih, ya klei anăn, ñu plah mă anăn la, ya ih dôk ih sang. Tal dua ya ngă, klei ih ñi klei anăn. Ñu lač ñu brei, ƀiădah ñu amâo brei ôh, dŏ anăn dŏ ih đuĕ. Bi tơdah anei, kâo ƀuh, tơnap klă kơ kâo jing mnuih, tuôm găn lu sang krư̆, kơ ka sang krư̆ Thái Lan, leh anăn sang krư̆ Việt Nam. Anôk kâo dôk anei, kâo ƀuh, ƀuh čar gum. Ñu quan tâm, seng anei kâo. Si ngă ñu lač. Ih mâo prăk sang mơ̆? Klei ruă ih anăn ih ruă. Ih mâo êsei wang mơ̆? Ôi, kâo ƀĭt ni lu. Găp ênuê êpul. Kâo ƀuh, ñu iêu kâo mă prăk. Ñu brei prăk sang kơ kâo. Leh anăn ñu ih mâo ya klei ruă. Kâo ƀuh msĕ snăn. Snăn, kơ jih kơ klei phung găp ênuê êpul drei yăl dliê, sa drĕč, ñu djŏ, sa drĕč, amâo mâo djŏ. Bi tơdah ih hriê, truh tơ anei, ih čang nao, msĕ klei kơ nuê, čar Mi, čar Prăng, čar Canada, sĭt nik tơdah tuôm hŏng klei jhat. Khua Yang Yêsu lač, angĭn ih ƀuh êa pâo yă, ih kơdŭn đuaĭ yơh. Bi phung hmei amâo thâo kơdŭn ôh. Hmei Yuăn lač chỉ số tới đuaĭ, amâo mâo số lui ôh. Yua ya ngă, hmei đuaĭ amâo djŏ čang nao kơ Mi, leh kăn djŏ čang nao kơ Prăng, hmei đuaĭ yua anak yang ƀuôn hmei. Anak yang ƀuôn hmei. Đuaĭ yua klei Yuăn tiŏ djiê. Hmei đuaĭ, hmei čang kơ hdĭp sui biă. Hmei dôk tơ anei ñu djiê mduôn, sĭt nik tơdah hdĭp tơ ala čar Việt Nam. Hmei amâo mâo hdĭp sui ôh. Hŏng roh klin, hŏng Yuăn klin, hŏng anak Việt Nam. Cộng sản Hà Nội, amâo rông ba ôh. Bi tơ ih, thâo dôk hdĭp. Thâo dôk msĕ si khăp čang kơ ñu, phung hriê tơ ala čar Thái Lan, lŏ wĭt anăn, lač kơnuk kơna Yuăn klin jăk. Rông ba ih, leh anăn brei mơnơ̆ng ƀơ̆ng kơ ih, leh arăng plư ih, arăng čhur ih, jing ih dôk tơ anăn yơh. Msĕ snăn. Jing ih jăk djŏ hŏng Yuăn. Bi hmei dê amâo thâo djŏ. Kâo blŭ biă msĕ snăn. Ƀiădah kâo čang anei lĕ, jing djŏ kâo đánh giá chung jih jang dê ôh, phung anak yang ƀuôn, phung anak ƀuôn sang, phung hdĭp tơ ala čar Việt Nam. Jing kâo lač, jing một số ñu lač kơ hmei, jing mâo djuê ana drei, găp djuê drei, plư ñu lĕ bŭt, čĭ bưp čĭ sang, amâo mâo djŏ snăn ôh. Amâo mâo pô plư drei ôh, yua drei pô quyết định, tơ anăn. Tơdah drei dôk Msĕ kâo laĭ ala čar Việt Nam jăk, brơi drơi dŏ kơ Yuan. Nao hăng Yuan klin yơh. Ƀing amai adơi, ƀu hmâo jăk ôh. Ƀu hmâo djơ̆ ôh, ƀu hmâo mơak ôh. Kyua Yuan rông ba, ih đĭ rơduih. Iâu amĭ kơ mơja, ama kơ mông, rông ih jai, kơčao ih jai, rông ih jai, kơčăp ih jai. Rông ih jai, pơ̆ng ih jai, hmei ƀu čang ôh. Msĕ snăn. Snăn kơ bruă hmei, hmei đuaĭ anai. Wơ̆t tơdah hmei dưi nao ñu pia čar tal klâo. Čar tal sa, jing ƀuh amĭ kiêng, amĭ Nơr La Mă Dơ̆ Sôk, tal dua, jing hmei wơ̆t msĕ si tring Kur. Mâo tăk Thái Lan, tal klâo jing msĕ si čar Kơbŭt, čar Gumba, Mi, mâo tăk Prăng, mâo tăk Anh, msĕ snăn.